Alors, il faut savoir également qu'au niveau du caractère de l'oiseau, il est très individualiste et logiquement ne supporte pas ses congénères. Alors, autrement dit, pour arriver à vivre comme ça en colonie, il faut mettre des règles très strictes. Et la première de ces règles, c'est le nid. Le nid est une propriété privée et gardée. Autrement dit, ne sont tolérés sur ce nid que les deux membres du couple et le petit quand il est là. Si jamais un de ces fous de passants qu'on peut voir en vol au-dessus de la colonie venait pour une raison X ou Y au moment de l'atterrissage à se tromper de nid, il ne saurait pas avoir reçu avec l'apéritif, mais un grand coup de bec.